Let's say kadlong ka jingja ka bampat jia sokoj baki kentai breu kenri bungut kilok. Rekani kadai ka jingja ka basisya bat ka basusun ya ka wei kalong kami. Hakaba haka jikot lat ka hak bandri armut kilok. Bat ban ya syong ya saklang haka juk ka yim. Ngadai ka Francine jisir ka breu ka bari armut kilok. Ulok ningkong jenga udai uremi murhula. Bat ngiladon armut kikun. Ulok uba arpat jenga udai Albert Jerlis bat ngiladon uwei kun bat baro lahingot ngi imsuk imsan klemdon ganu-ganu ka jingya pher jingmut habreng jungi kini gide kikentien blakren da ka Francine balik ka Francine ka hap bandri armut kilok bat komnu kala bat im masak dengkat bat kini kilok haka juga yem wat nakaliang ka imlang saklang jongki kamsya ya kani tungin ya pen laitu bahakawe kisnogret ha Democratic Republic of Congo ladon kawe gabriu kabari armut kilok haka juga yem kabajutip kum kapol yandri kabamut kakantai kabari bungut kilok yakani kajinget haduk menta kidang don kicait banriu kibrangle yakani kum habutan Nepal bat kiwi kiri ha Asia katkum kajetu ka Francine kalaong banriu sna mensua kala song kurim nya wei briu batep keteng kum uremi murhula bat kini baramut ladon armut kikun haka banikong kia imsuk imsan andai namar papan ka jingduk hayang asem uremi ulok ningkong juga ulalik tereno sejengai andai haka ni ka jinglit belaju ka Francine klayatu ba uremi uklaman phayeng shu klayatu ru bahaka jilok kentai ka sem jing cibun berbesar ya kikut ikti barkatno kalong maroi ningkong klay ap yu andai namar uremi umar phayshu bat uklam phak tien yaka kala tharai bola aka bat ya kikun Kelai turu bakal abu hadu kumba lais nam citeng. Kumta ka Francine kelai kendu no yawi briu baterai hakawai ke company tikmam. Uba kerteng u Albert Jerlis. Kini ba armut kelai iwe bat kelai thok song kurim bat don ru uwe kun cenrang. Haba kelai song ya sadengkan kumba ka tu kanesnam kendit ulok ningkong uremi murhula ubalaja lakatas nam ulawan phai biang. Ngaklam badur siu ba undang wan phai ong ka Francine handai ngalai ba ulawan phai biang. Ngadai u Albert Jerlis ulok baar ka Francine ngalai kendu ningkong ya ka Francine hakapur bangadang trei hakawai ka company tikmau bara anmut ngilai iwe ban ngiladon iwe kun hakapur bangilai syong ka Francine ka jia tu khanayanga bakumnu uremi ulai akan bari kikun hakapur bakal cenjar ngaru ngelapetken ya ka bat ngelahun ban ya syong ya sak dengkat lang bat ka andai kendi kesan ulok joka ulan phai biang bat ulah pengem besit bat be yanga andai kalok jonga kamsya bangan pet namar kala yanga ngadai uremi murhula kani gabriu kadai kalok jongi ngadai manga ulok ningkong jeka andai habang ngeladon kun ngalalet belano sejengai bat nadu bangalalet ngaklawan phaisyu bat petip ya kalok jonga habang ngelawan phai ngelalap penban ya ubriu beyatia lang bat kalok jonga habang ngakali kala itu penban ba udai ulok jeka hakaban ningkong ngelaki jungdom andai hadin ngelasuk tu babaro kidai ki jemakla jonga bang lakum yaka kumtang laong yo tau perlok bo un petno ri laong bo dan jaka ban len kumtang ngelasuk tu bangamla bale halor kani bat bara armur ilaya menjur ban yashong ya saklang hakaju kayeng man kasi ngalit trei likta bat wara jingbam siyeng kumjuru uperlok jonga bat kalok jungi par kaset katiu bat ai ba mengi bat yakikun kumni ka jing im jungi kaya malakasi hakapur ba ulawan phai biang ula perngem bat be yu ulok baar ring laong yu ba ula slem pelat bat keladir kapur ri dadbok hadin ba ula sutu bat pediang baginya saklang barot laingut ngitia hakaju ujing tia ngait yaki barot anut bat makiru ki it yanga bandri lok armur kamdai ke basu bat kesem jing sibun yanga hadu kata-kata laong ka Francine ngaru ngakwa tang uwe ulok nrei habangai yaki lok jonga baki it bat burom iwe kapelong yang ngaru ban yaki bat nganhun makin saklang baro arngun uremi murhula bat u Albert Jerlis mentak lalong siperlok bat baro armur kia trei yak tak ban pendap ya kayeng kasem hakami kayeng kiserang ki trei kita bat pembiang lut yaki jinon kam baro bat kalok ru ka it bat burom kumju yaki baro arngun uremi murhula uladon armur kikun bat u Albert Jerlis uladon uwe kun bat kini baro laingun ki imsuk imsan hadu bentamane kublai sibun